de tapicerías inalámbrico muy potente que te va a ayudar a terminar con cualquier tipo de mancha en tapicerías, alfombras. Viene con un pequeño depósito para que puedas echar un poquito de agua con algún producto de limpieza, quita mancha, que te va a ayudar a terminar con las manchas más difíciles. Pero no me enrollo más, te voy a enseñar muy rápidamente cómo funciona, cómo se limpia. Te lo voy a enseñar quitando todo tipo de manchas para que veas lo potente y lo eficiente que es. Y al final, como siempre, te dejaré mi opinión honesta después de haber probado este aspirador para tapicerías Carpet and Spot Clean 2500 de CECOTE. Comenzamos con un unboxing. Te veo dentro. Lo primero que encontramos al abrir la caja es este manual en un montón de idiomas que no te va a hacer falta, porque voy a explicarte todo acerca del funcionamiento.